АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Бухариясги Муслимицаги рехсолеб буго. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ цо рузман къоялъ хутӀба гьабулаго, мажгиталъуве лъугьун вачӀанила мугьажирзабазул цояв. Гьабулеб букӀараб хутӀбаги чӀезе тун, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьикъулеб буго: «Айяту сагӀатин гьазигьи?» Гьаб щибила мун вачӀунеб заман? Гьас абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, инни шугъилту, дун машгъуллъун хутӀана дирго ахикь хӀалтӀулев вукӀарав чи, как ахӀи рагӀарабго, бугелъул бугебги тун, рукъувеги ун, какие чуриги гьабун, дун гьеб лахӀзаталъ мажгиталъуве рузманалдеги вачӀана», – абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго нахъеги: «Какиеги чурана? Дуда лъаларищ Бичасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, рузман къоялъул черх чури суннаталъун гьабун букӀине?» Хириял бусурбаби, бищунго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо. Гьав ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, жинда гӀайиб чӀварав сахӀабияв вукӀана ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго нухалъ дурц, алжаналъул рохел бицаразул цояв. Гьалдасан нилъеда бичӀчӀулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, чи батӀа гьавичӀого амру-нагью гьабулеб букӀараблъи. Гьединго гьалдасан нилъеда бичӀчӀулеб буго рузманалъул черх чурунгутӀиги рузманалде кватӀиги бусурбанчиясе гӀайиб букӀине. ЖумагӀ мубарак, хириял бусурбаби, рузманалъул черхги чуре, рузманалдеги кватӀуге. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.